Se mojó el horno, mira. Bueno, estamos en temporada de invierno, no hay más que hacer porque se moja todo, ¿no? Bueno, a los limones les cae bien, a la huerta, al ayote, a todas las plantitas. Solo el hornito, sí, las tomatitas le nacieron ya, ¿no? Pero ahí venga la lluvia. Miren cómo está la lluviecita.